lagi sama gue pada kali ini gue mau refreshing dulu deh pekerjaan gue jadi security di restoran pista sana, yaitu bermain Eryi Action. Langsung starto. Yes. Oh iya, gue matiin. Baru main. Biarinlah. Oke, 1, 2. Oke. Sip. Kita sekarang menuju ke level 6 kah? Level berapa ini? Coba kita cek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Level 7. Sip. Lanjut. Oke, 307. Wow, panen ternak. Ternak burung. Burung biru. Apa? Ini nggak bisa diapa-apain. Oke, nggak apa-apa. Oke. Woo! Jadak gedot. Banyak ternak burung di sini. Jadi kita harus lebih tenang. Jangan panik melihat burung, karena kita pun apa? Gak. Karena kita pun pernah lihat burung, gitu maksud gua. Wait. Sorry bro. Wait. Ini dia. Oke. Jump mushroom can be used to double jump. Give it a try. What? Ya udah sih. Boleh. Oke, sip. Boleh. Nggak masalah. Ini snowball. Wih, bodoh amat gua. Ini apaan? Ini apaan? Bisa gua ambil gitu? Bisa gua loncatin gitu? Jadi guys. Oh. Bodoh. Frozen. Ucuna, wes ra kuat kaya ngono. Gue lupa. Assalamualaikum. Oke. Terus bisa dah. Wuhu. Biarkan dia membeku seperti Frozen. Berarti kita habis itu langsung harus loncat lagi. Gua harusnya bawa yang tadi. Ucuna, wes ra kuat koyo. Oke, salah. Game ini sungguh menyebalkan. Buru, lama. Buru, Frozen. Sip. Loncat, Mang, loncat. Ayo, seke. Woo. Kok nggak nyampe ya? Oh! Oke, checkpoint. Sekarang apa ini? Oh, jadi beku. Oh. Ya kita harus ngapain? Oke. Ngerti. Ini adalah pembeku. Cuma berapa detik pembekunya? 1, 2, 3, 4. Oh, kita harus pancing burungnya di sana. Nggak nyampe, boom. Jadi kita harus langsung loncat gitu aja. Oke. Buruan. Nggak nyampe. Terus gua harus ngapain sekarang? Nggak kena. Ini. Terus kita kesini. Terus kita balik.
Nggak kena. Asem. Tes, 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 tes. Aduh, nggak nyampe. Nggak bisa. Weh, berhasil. Terus kita ngapain? Nyangkut! Asam! Oh, I get it. Oke. Gue ngerti. Mana tuh burung? Bukunya di mana? Still man, kurang jauh lu kurang jauh, kurang kesini. Jadi kita emang harus cepet. Wow, sip. Gak kena lagi. Udah ada. Sip, diam. Aduh. Bagaimana caranya gue lewat sekarang? Gimana? Udah jadi? Udah jadi es? Mau balik! Udah benar! Oke, burung please. Aduh, kurang, Bung. Gua ngerti sekarang. Oke, harus benar-benar pas ke situ. Ya, jangan sampai mati, blow on. Jangan mati. Oke, setidaknya gua udah tahu caranya. Op, sip. Biarkan dia beku. Sip. Oke, kita beri. Bentar. Sip. Op. Please. Enggak, jangan, please. Jangan gila, please. Gue capek, please, sampai sini. Bentar. Muncrat. Pas ya tuh. Update was finished. Sekarang kita udah pinter karena kita menggunakan kurikulum baru. Pada stres ya sama kurikulum baru. Gue juga stres sama game ini. Oke, ini yang namanya karma. Gue ngeledek dan gue kena karmanya. Oke, berhasil. Op, sip. Kurang. Wah, kejauhan. Kita nyampe. Oke, lebih gampang. Oke. Sekali pakai rusak. Oke. Oh my god. Oke. Kita harus loncat percis pas ke ujung sono. Oh, makasih. Gua harus ngapain sekarang? Itu checkpointnya.
Tenang. Gamer nggak pernah menyerah. Jangan menyerah. Jangan menyerah. Oke. Oke. Sip. Ah, oke. Oke, mungkin kita harus langsung bener-bener langsung lari ke sana. Oh ya, gue lupa beneran, sumpah gue lupa. Oke, tetap bisa, sip. Gue udah pinter sekarang. Emang kayak lo burung. Oke, oh berarti kita harus sini loncat situ langsung. Oke, tenang, kita udah pinter. Meow. Oke, kita sini, langsung loncat, langsung sini, langsung. Aduh, apa itu atap ya? Kita dapat sesuatu. Dasar burung blow on, beleguk. Ada sesuatu di sini. Mana? Nah, itu dia. Yeay. Gimana kalau kita habis dari situ balik lagi? Coba. Apaan nih? Apaan? Ternyata gue bisa lebih jauh lagi loncatnya. Gue bukan masalah apanya sih, capek baliknya. Hah? Enggak itu lagi. Coba. Diam. Gimana caranya? Itu ya. Oh my god.